أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, Рабиул аввал ай, Рабиул анвар ай узатылына, давам этилинип тура, токъталынмагъан Расулуллагьны гьакъындан биз де ваъза-насигьатыбызны давам этебиз. Пайхаммарны танымакъгъа себеп болгъан хабарланы хабарлайбыз, къардашлар. Адам биревню сюймек учун бек таныма тарыкъ. Амма кимни кёп сюйме тарыкъ? Расулуллагь оьз гьадисинде айта: «لا يؤمن أحدكم», иманы камил болмас алай халкъны, алай адамны, оьзю мени, Пайхаммар айта, мени бек сююп тюгюл эсе, кёп сююп тюгюл эсе, малындан, матагьындан, ата-анасындан, яш баласындан, бар затдан деп айта. Расулуллагьны сюймек учун биз ону таныма тарыкъбыз, ону гьакъындан кёп билме тарыкъбыз ва огъар кёп салават салма тарыкъбыз. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам тувгъанча алдын оьзге умматлар да биле болгъан Агьмат деп айтагъан ахырынчы пайхаммар гелме тарыкъ. Аллагьны сюйкюмлю бир къулу гележек, Хатамул Анбия, оьзю оьзге бар пайхаммаргъа печать басагъан, ай, ахырынчы пайхаммар болажакъ. Бек сыйлы ахырынчы пайхаммар болажакъ деп эшите болгъан узун къулакъдан. Ва пайхаммарлар да, Муса алайгьиссалам, Иса алайгьиссалам айта болгъан умматларына: «Менден сонг бу гележек», – деп айтып. Гьатта деп айта, жугьут тайпа, еврей тайпа оьзлени балаларындан бирлери, бир-бир хабарлагъа гёре, Мугьаммат деп ат тагъа болгъан деп айта. Мугьаммат деп айтагъан атны тагъа болгъан, еврейлерден чыкъма тарыкъ бу ахырынчы пайхаммар, оьзге атдан чыгъып болмай бу деп айтып, ой ойлаша болгъан булар. Жугьут тайпа, бизден чыгъажакъ, биз сыйлы деп айтып. Шол вакъти деп айта, къардашлар, араплар инг де эниш ерде тура болгъан. Алаша ерде, Макка, Мадина сувгъа батып къалагъан кюйде эниш ерде тура болгъан деп айта. Гьатта арапланы да айтардай абуру да болмагъан. Озокъда, фасагьаты бек развитый болгъан, грамотный халкъ болгъан о вакъти олар. Бары да бек грамотностьгъа агьамият бере болгъан олар. Тек еврейлер, баягъы жугьут, хитрый тайпа, булар макру пикру ойлаша, бизден чыгъажакъ ол пайхаммар деп айтып. Ол вакъти деп айта, Аллагьу Таала арапланы сыйлап, ол Мугьамматны араплагъа табышдырып къоя. Ол Мугьамматны алайгьиссалату вассалам араплардан чыгъарып къойду деп айта. Муну иши де булай бола, бу тувмакълыгъы. Рухул Баян деп айтагъан китапларда эсгере, тафсир китапларда. Исмаил Гьакъкъи деп айтагъан автор, муаллиф, таълиф этген, бу айта, яза туруп, бир гезик, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу Гьурайра айтды деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам سأل جبريل, Жибрил малайикге, Жабраилге сорады деп айта Расулуллагь. يا جبريل, гьей Жабраил, كم عمرك, нече йыл бола сагъа, من السنين? Нече йыл бола? Йылынг нечедир деп айтып. فقال, Жабраил алайгьиссалам айтды дей: يا رسول الله, гьей пайхаммар, لست أعلم, мен билмеймен деп айта. غير أن في الحجاب الرابع, дёртюнчю гьижапда мен гёрдюм نجما, бир юлдузну ярыкъ береген. يطلع في كل 70,000 سنة, 70 000 йылда бир керен оьзю ярыкъ береген деп айта. رأيته, мен шону гёрдюм, 72 000 керен гёрдюм деп айта. Мен тувгъанда бир ажайып еттинчи гьижапда ярыкъ береген юлдузну гёре. Юлдузну гёрдюм, 72 000 керен гёрдюм деп айта яшавумда. Йылларымны чы билмеймен, гьей пайхаммар, деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап бере: يا جبريل، وعزة ربي, ант этемен мени есимни уллулугъу, сыйлылыгъы булан, Аллагь булан ант этип айтаман, أنا ذلك الكوكب, менмен. Мен эдим шо юлдуз, мен эдим шо ярыкъ береген нажм деп айтып айтды дей. Алимлер мундан далил этип туталар, маъна ала, англашылына, Расулуллагьны нюрю, Расулуллагь бу юлдуз гьисапда гёрюндю буса Жабраил малайикге, أول جوهر خلقه الله, биринчи жавгьар оьзюн Аллагь яратгъан пайхаммар болду деп айта. Ва Расулуллагьдан, Расулуллагьны нюрюнден оьзге махлукъатны яратды деп айта алимлер. Сонг да деп айта, бу нюрню Адам пайхаммаргъа сала Аллагьу Таала. Бу нюрден, Адам пайхаммардан нюр чыгъа Шисге, оьзюню уланына. Шолай пайхаммарлардан, аркъасындан пайхаммарланы нюр геле, геле, геле туруп деп айта, гелип Абдулмутталипге токътады шо нюр деп айта. Абдулмутталипден шо пайхаммарны нюрю Абдуллагьгъа чыкъды деп айта. Абдуллагьдан Абдулмутталипни нюрю Аминатгъа чыкъды, Аминатдан да Мугьаммат тувду деп айта, алайгьиссалату вассалам. Шо таза аркъалардан, таза аталардан ва таза аркъалардан, тазалардан гелди деп айта пайхаммарны наслу, шо нюрю Аминатгъа етгинче деп айта. Гьатта бар ки, тарих китапларда язылып, къатынгишилер Абдуллагьгъа барма сюе болгъан эрге деп айта. Гьакъ, мени ал, гьей Абдуллагь, деп айтып айта болгъан. Неге? Биле болгъан шо нюр шонда экенни. Шо нюр чыкъма тарыкъ, Мугьаммад чыкъма тарыкъ ер юзюне. Алайгьиссалату вассалам, шонча да шолай желали, бек сюе болгъан деп айта. Гьали дагъы да, къардашлар, шариат китапларда булай информация айтайым. Шариат китапларда, фикъгь китапларда яза. Башында язагъан заманда намазны гьакъындан. Сиз, ата-аналар, гьаригиз борчлусуз деп айта. Балалагъа аввал башлап намазны уьйретгенче, пайхаммарны уьйретме деп айта. Къара, фикъгь китаплар. Шариат китапларда, бизин динибиз къурулагъан китапларда яза. Расулуллагьны гьакъындан билдирме борчлусуз деп айта ата-ана. Намаздан аввал, Къурандан, намаздан алдын пайхаммарны билдирип, сонг уьйретесиз. Неге? Пайхаммаргъа тюшген ол намазда, Расулуллагьдан билдик биз о Къуранны да. Ва шо кимден тюшген, кимден гелген, шону билдирме борчсуз гьаригиз деп айта. Ону аты Мугьаммад, ону аты Агьмад. Мугьаммадны маънасы: حمد يحمد حمدا، فهو محمود محمد. Гьамд деп айтагъан хвала. Бир, нечик айтайым, оьзюн бизин тилде Расулуллагьны макътавун этме, уллулар айтагъанлай, бары да сувлар шакъы болса да, бар тереклер къалам болса да, айтып битдирип болмасбыз. Тек ол олай Мугьаммад, оьзюню аты да айтылып тура, восхваляемый, даим макъталагъан, даим эсгерилеген Мугьаммад. Аты, Аллагьу Таала огъар берген ат Мугьаммад, даим эсгерилеген Мугьаммад. Къуранда беш ерде Мугьаммадны аты тутулуна. Алайгьиссалату вассалам. Агьмад деп бир керен эсгере, Иса пайхаммаргъа мисал, уьлгю гелтирегенде, Агьмад деп. Амма Мугьаммад, Агьмад да шо маънадан, Мугьаммад да шо маънадан, макъталынагъан деген маънадан. Гертиден де агьамият берип ойлашсакъ, даим макъталагъан Мугьаммад, алайгьиссалату вассалам. Дагъы да Къуранны башлайгъан заманда деп айта, къардашлар. Деп айта деймен. Башлайгъан заманда Аллагьу Таала алиф, лам, мим, сад. Бир ажайып кюйюнде башлай, буквалар булан. Алиф, лам, мим. 14 сурасы шулай башлана. Каф, каф, гьа, я, айн, сад деп башлана. Тагьа башлана, Ясин башлана, Нун деп башлана. Муна шулай 14 кюйюнде башлана. Буква булан, къардашлар. Нечик бола оглавление? Бу китап палан затны гьакъындан деп айтып башлана бир-бир кёп китаплар. Аллагь каламын башлайгъанда бир-бир сураланы. Алиф, лам, мим, сад, мисал учун. Дёрт буква. Недир алиф? Просто алиф. А, л, м, с деп башлаймы китапны? Булай ойлашгъан заманда. Амма Аллагьу Таала оьзюню гьикматын гёрсетме сюе. Шу букваланы ичинде кое-что кроется. Бек уллу бир ажайып зат бар бу букваны ичинде, дей Аллагьу Таала. Алимлер маъна берегенде, бир-бир муфассирлер айта, «Аллагьу аъламу бимурадигьи» деп айтып яза. Аллагь муну маънасын бек биле деп яза. Тек бир-бир алимлер булай маъна бере. Гьали ажайып оьзюм гёрген затны охуюкъ. Алиф, лам, мим, сад сураны алып къойсакъ, шуну башында Рухул Баянда Исмаил Гьакъкъи яза. Алиф деп айтагъан затны маънасы ишаратун ила затил агьадият. Бир бар алиф. Алфавитде, араб алфавитде 28 гьарп бар. Гьуруфул гьижаият деп айта. Алиф бир бар. Гьыз, шулай палка, палочка. Шо Аллагьу Тааланы агьадият, бирлигин танглайгъан алифдир. Дагъы бу алфавитде огъар ошаш да гьарп ёкъ. Алиф Аллагьны бирлигин танглайгъан, Аллагьу Тааланы зат деп айта арапча, сущность, единство деп айта. Ламны маънасы ила зати маа сифатил илми, илмуну танглай, Аллагьу Тааланы илмусун, шонча да бар затны къуршайгъан деп айта. Мимни маънасы буса ила маъна Мугьаммад алайгьиссалату вассалам, пайхаммарны танглай туруп бу мим. Ай нафсугьу, оьзюню нафсын пайхаммарны. Къарагъыз, къардашлар. Ва гьакъикъатугьу, жисмият ва рухият, тахсисият. Шонча да хас Мугьаммад, олай къул яратылмады деп айта. Олай махлукъат ер юзюнде тувмады, олай зат яратылмады. Аллагьу Таала гёрсетме сюе жисмиятын, ону къаркъарасын деп айта. Мисал алып геле, нечик гёрсетме сюе къаркъарасын Аллагь Мугьаммадны алайгьиссалату вассалам. Ер юзюнде Миъраж гечеден кёкге гётердими деп айта Аллагь. Я, скафандрасыз гётерилип болмай чы деп айта, космосгъа болмай чы, кислородсуз гётерилип болмай. Нечик гётерилди де Мугьаммад? Я, юрек токътамаймы деп айта, о тыныш болмаса, юрек токътамаймы? Токътай чы. Скафандрасыз гётерилип боламы космосгъа? Болмай. Амма Мугьаммад гётерилди дей чи деп айта. Неге? Аллагьу Таала жисмият, къаркъарагъа олай гюч берген, олай Мугьаммад адам, простой адам тюгюл деп айта. Биз гёрсек де булай простойлугъун, Аллагьу Таала шонча да руханият, тахсисият, Аллагь оьзюн, янгыз Аллагь билеген тахсиси бар. Я малайиклер, я шайтанлар, я жинлер, я адамлар, алимлер, бирев де, малайиклер билмейдир ону тахсисин, янгыз Аллагь биледир деп айта. Аллагь янгыз огъар тахсис сыйлыкъны берген. Хас этген Аллагь ону. Сат буса деп айта, إلى الصورة المحمدية, оьзюню келпетин англата. Хаслыгъын мим англата, сат буса оьзюню келпетин. Мугьаммадны бети булай эди, къызыл къатыш акъ эди, Абу Суфьян Акаев язагъан кюйде, алимлер оьзюню, Бухарилер танглайгъан кюйде китапларда. Муна булай эди, булай эди, булай эди. Орта кепли эди. Шулай англата бу сад буквасы Мугьаммадны суратын деп айта. Нечик англата? وهي جسده, ону къаркъарасы деп айта, алимлер яза, 40 адамны гючю бар эди бир адамда, Мугьаммадда деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бир-бирлери 70 пайхаммарны деп айта, бирлери 40 деп айта, бирлери дёрт деп айта. Шунча да гючлю эди пайхаммар алайгьиссалату вассалам деп айта. Дагъы да тарихде мисал уьлгю алып геле туруп, Али асгьаба. Али радияллагьу ангьу хабарлай: «Мен Макканы алып, Макканы завоевать этип гирген заманда шагьарны ичине, — деп айта, — кёп халкъ бар эди. Алаша ерде эди пайхаммар, — деп айта, — халкъ гёрмейди, — деп айта. Гётерме, бар халкъ биле, Али асгьаба накачанный, уллу, мекенли, мазаллы зат болгъан. Осал адам болмагъан. Умар асгьаба къоччакъ болгъан, Али дагъы да гючлю зат болгъан. Али айта: «Гётердим, — дей, — тутуп пайхаммарны, шулай гётерме къаст къылдым, — дей, — болмадым гётерип», — дей. «Шунча да авур эди пайхаммар, — деп айта, — болмадым гётерип. Шунча да мазаллы эди», — деп айта. Ай, Аллагьу Таала янгыз ону хаслыгъын биле. Амма мени алып пайхаммар гётерип, бир къолумдан гётерди деп айта. Гьусайын, Гьасан айтагъан заманда да мени пайхаммар имашларына миндире эди. Миндирген заманда мен гёрмейген чакъы ери ёкъ эди деп айта. Булай къарагъанда пайхаммар орта кепли. Амма имашгъа мингенде бар затны гёре эдим деп айта. Ай, бизин гёзлерибизге Аллагьу Таала бир мезгил зат гёрсете буса, хаслыгъын янгыз Аллагьу Таала биле ону. Шулайлыкъ булан атасы Абдуллагь, анасы Аминат. Абдуллагьны атасы Абдулмутталиб, инг де сыйлы болгъан. Инг де сыйлы дедушкалар деп айт, биринчиси шо Мугьаммадны дедушкасы болгъан сонг, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О кёпде Абдуллагь да, Аминат да. Мугьаммад деп айтагъан атны къоя Абдулмутталиб. Баласына, баласындан тувгъан балагъа къоя Абдулмутталиб. Мугьаммадны къайдан тапды, къайдан алды дегенде, алимлер жавап бере: илгьам этди. Абдулмутталибге внушил, Аллагьу Таала илгьам этип билдирди. Ва о да Мугьаммад деп ат такъды деп айта Расулуллагь алайгьиссалату вассалам пайхаммарыбызгъа. Макка шагьар оьзюн тувгъан, Мадина шагьар гёчген. Шу себеп болуп, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи себеп болуп, Макка сыйлы бола, Мадина сыйлы бола. Пайхаммаргъа, инг де сыйлы пайхаммаргъа инг де сыйлы китап тюше. Амалсыз пакъыр бизин умматны да Расулуллагьгъа тапшыра. Шу саялы, пайхаммар саялы биз де сыйлы болабыз. Расулуллагь бирченге бизде умут бар женнетге биринчи гирмеге. Ахырынчы уммат болсакъ да, биринчи биз болажакъбыз, иншааллагь, пайхаммар булан токътагъан. جلس النبي عليه الصلاة والسلام حول الصحابة. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам вокруг, хавла, айланасында олтургъаны асгьабаланы деп айта бир гезик. يقوم, бириси турду деп айта, من الصحابة, асгьабалардан. فقال: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, гьей пайхаммар, деп айтды дей бу. طوبى لمن رآك وآمن بك يا رسول الله. Талайлылыкъ алай адамгъа, оьзю сени гёрген, гёрюп ва инангъан, иман салгъан, сени артынга тюшген адамгъа талайлылыкъ болсун, гьей пайхаммар, деп айтды дей. Гьей асгьабаланы айтып. Асгьабаны тарифин алса китапларда, пайхаммарны гёрюп, инанып, артына тюшюп оьлген адам. Просто гёрген адам мунафикъ сагьаба саналынмай. Гёрюп, инанып, танглап, артына тюшюп оьлген, шол саналына. Гьали бу асгьаба айта: «Ай, талайлылыкъ бизге, сени гёрдюк, сююндюк, инандыкъ», — деп айта. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам жаваплашды деп айта: فأجاب: طوبى لمن رآني وآمن بي. Талайлылыкъ болсун, насип сизге, деп айтды дей, мени гёрюп инангъан. Давам эте туруп: طوبى، ثم طوبى، ثم طوبى. Талайлылыкъ, насип, насип ва талайлылыкъ уьч керен танглап, لمن لم يرني, мени гёрмеген адамлагъа, алай халкъ мени гёрмей, وآمن بي, ва магъа инангъанлагъа талайлылыкъ болсун деп айтып айтды. Уьч керен танглады деп айта. Биз шолайлагъа гиребиз, къардашларым. Расулуллагьны биз гёрмей танглап, инандыкъ, сюйдюк. Биз шолай талайлылыкъланы алып болабыз, шо насипни алып болабыз, Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны таза тангласакъ, таза сюйсек, къардашлар. Къуранда аят бар: لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Алимлер айта бугъар: من أشرفكم وأفضلكم. Сизге пайхаммар جاءكم гелди, من أنفسكم, сизин ичигизден бердим, арагъыздан. من أشرفكم, инг сыйлылардан чыгъардым. من أفضلكم, инг уллу менталитети барлардан чыгъардым деп айта. Къуранда аят. Бугъар алимлер айта: هدية عظيمة, уллу бир подарок бу аят ва пайхаммар савлай дулу дюньягъа. Гьали дагъы да ажайып зат. Иблис. Биз билебиз, бары халкъны душманы. Аллагьны да, пайхаммарны да, сав человечествону душманы. Иблис алайгьи лаънат сав яшавунда дёрт керен акъыргъан. Дёрт керен акъырып йылагъан. Всего лишь дёрт керен. Биринчи гезиги, деп айта, женнетден чыгъаргъан заманда, къувалангъан заманда. Налат берилген иблисге алайгьи лаънат, къувалангъан. Эки. Уьчюнчю, деп айта, Расулуллагь тувгъанда. Пайхаммар тувгъанда акъырып йылады, деп айта. Муна гьали битди мени ишим деп айтып. Дёртюнчю де Алгьам сурада. Алгьам сура тюшген заманда, Суратул Фатигьа, дёртюнчю гезик къычырып йылады, деп айта. Гьали не этейим мен? Мен турадым, буланы мен тюз ёлларындан тозуп боламан, бузуп боламан, адашдырып боламан. Аллагьу Таала буса оьзюню Рагьму сурасын тюшюрюп къойду. Гючлю дуасын тюшюрюп къойду, Аллагь бизин тюз ёлгъа тюзле деген. Ва о сураны да бизин Алгьамны намазлагъа салып къойду Аллагьу Таала. Шу дёрт керен къычырды, деп айта. Китапларда алимлер яза. Шулайлыкъ булан, къардашларым, бизин Расулуллагьыбыз, бизин жавгьар нюрюбюз. Ону сюймей, къардашларым, кимни сююп бола? Ону гьакъы, ону тангламай кимни танглап бола, къардашлар? Ону тангламакъ учун, сюймек учун кёп билме тарыкъ, бек билме тарыкъ ону гьакъында. Аллагьу Таала иманларыбызны камил этсин, я Раббал аламин. Расулуллагь пайхаммарыбыз булан къыйынлы къыямат гюн Ливаул гьамд байракъны тюбюнде токътамагъа, ону шафааты етегенлерден, ону гьавуз булагъындан ичегенлерден болма насип болсун, я Раббал аламин. Мурат абам, садагъалагъа дуа этип къоюгъуз.